Danmarkimi nukittuneqqusaanneq arfininngorneq novembarip aappaat naammassimmat Nuummeersoq Kim Ujarak Lorentzen bronzennappoq. Taamalu pisortatigoortumik Danmarkimi nukittunerpaat pingajuattut imminut taasinnaalerluni. Danmarkimi nukittunerpaat akornannut inissikiartornermi aqqutaa uani aallakaatitami Kim Ujarak Lorentzenip sungiusaasuatalu Allan Juulip oqaluttuarissavaat. Erseqqissaatigissavarput uani aallakaatitami apersuinerit Danmarkimi nukittuneqqusaalluni unammineq sioqqullugu immiussaammata. Nunatsinni nukittuneqqusaatitsisarneq 2016-imi aallartimmalli Kim Ujarak Lorentzen tamatigut ajugaasarpoq. Nunatsinni nukittunerpaatut inissisimanera ukioq manna Unnuk Kulturisiorfimmi uppernarsarneqarpoq tassani ajugaaqqikkamik. Maanna nunatta avataani unammeqataasalerpoq. Aallakaatitap aallartinnerani eqqaaneqartutut Danmarkimi nukittuneqqusaannerup naggataarneqarneranut angulluni. Ataguli oqimaatsuleraluni timersuummik aallussilernera aallarniutigeriartigu. Inuusuttuararsuullungali soqutigilernikuuakka nukkassarneq, tassami timigissarnerunerusoq taamanikkut, kisianni una ukiut pingasut matuma siorna Fitness GA-li aallartimmagu unammisitsisarneq ajugaagama tassani. Taava nuannarisorujussuanngorlugu tassanngaanniit, taava tassanngaanniit inooriaasinngoriartorpoq. Nerisarneri suna tamaat ulloq aalajangertarpaat taamaasilluni massakkut. Suli taamatut ingerlavoq. Taamatut inooriaatsimut ikkukkiartornera eqqarsaatigalugu sapaatip akunnerani ullormut pisussat pilersaarusiortarnerannut tamanna qanoq inuunermi ikkukkiartorpa? Tassa sungiusarninni siuariartorusaarninni nerineri taakkua pingaarnerpaasarput. Taava døgni sulisarama suliffinni taava ullut arlallit freerlunga. Taava taakkua uanga freerfigisartakkakka assorujussuaq iluaqutigisarpakka piffissaqarluartarama nerinissamut sungiusarnissamullu. Tassa taakkua aalajangiisuunerpaasarput siuariartornissannut. Aamma soorunami ilaquttat tunut ilaqutsiinissaat taanna avaqqunneqarsinnaassanngilaat. Suu, tassa taanna freertarneq ila ataataagama marlunnik meeraqarama taava nuliaqarlungalu. Taava taakku freernikka ullaap tungaanut meeqqanukaasseriarluta angerlaruma neriguma ulloqeqqani nereqqikkuma sungiusaruma. Sungiusareeruma taava meeqqakka aallugit. Taava tassa taamatut ingerlasarpoq. Tulluartorujussuarmik massakkut inissisimavunga. Tassa oqarputit ukiut pingasut matuma siorna pimoorunnerullugu taanna aallutilerlugu. Siuariartornerit illit qanga malugiartulerpiuk? Anguniagaqartillugu siuariartupallattuaannarama taanna aamma pikkoriffigigakku nerisat aqqutigalugit nukkassarnerit sanneqqavinnaarniaqaruit sungiusaqqissuugut. Taava taakkua ingerlannerini massakkut ukiut pingasut kingumut qiviassagutta taamanikkut 100 kilo, massakkullu 135 kiluullunga. Tassani oqaluttuaannarpoq. Pilersaarusiornertai taakku qaqugu nerinissaq, qanoq oqimaallajartortiginissaq. Takorloornera. Taanna upperinissaa aamma pingaaruteqarami taamaasillugu massakkut maani killippunga anguakka. Tassa uani Fitness GL tunngatillugu Kalaallit Nunaanni nukittuneqqusaatitut aallartitseqqaaratta, ukiut pingasut matuma siornatigut ajugaaqqaarpoq. Taava tassuuna ukiup aappassaani unammitsiteqqilerluta qallunaaninngaanniit Kim Kielman Hansen, Mikkel Kielman Hansen, qallunaaninngaanniit kalaaleq atuartoq maanga tikippoq unammiarluni, unammilliffissorlugu Kimmi, taava tassani Kimmi oqinnerungaatsiarnerulluni ajugaavoq. Taava tassanngaanniit ingerlaqqilluni maluginiarneqarnerlunilu. Taavalu aamma inisseriaratsigu nittarsaallugu malugineqarpoq aamma Savalimmiuni. Taava Savalimmiunut qaaqqusaavoq. Taava tassanngaanniit Fitness GL iluatsillugu ilaavugut aamma ilikkagaqarfiginiarlugu qanoruna sumiinnerluta assigiinngitsutigullu. Taavalu aamma nuannersorujussuarmik takanani ilikkagaqaqaagut, taavalu aamma tupaallalaarluta qanoq Savalimmiut siuarsimatigisut angitigisumillu unammitsitseqattaarnerat. Tassanngaanniit taava suleqatigiilluta immitsinnut oqarfigaagut uunga tikkuissat una misilaartigu, takulaartigu sumiinnerluta. Taava Qallunaat Nunaannut tassa aasaq aallarpugut, Qallunaat Nunaannulu ilikkarfittut aamma tigoqqillugu torrallallugu aamma anguteriarama uani, tassa massakkut aallartussanngorpugut unammivissorluta. Taava kukkustai aasaq ilikkarfigut taakkua neriulluta qaqissasoq tappikunga medaljeqarfinnut. Qanormi unammeriaatsit assigiinngitsut aqqusaarlugit taamatut nukittuneqqusaannermi unammisoqartarmat. Timip immikkoortuisa assigiinngitsut sungiusarnissaannut qanoq tamakku pilersaarusiortarpisigit? Tassa soorlu nalinginnaasumik dødløftersimaguma ukulu nuttuaaneri assigiinngitsut pillugit. Taava ullut tulliit assigiinngitsuusarput soorlu presserinerit, bænkernerit assigiinngitsut ingerlattarpakka timi sanneqqanngitsortai tulleriiaarlugit taakku planlæggerlugit ingerlattarlugit. Qanormi ajoqusernaveersaarnissaq eqqarsaatigalugu illit qanoq suleriaaseqartarpit, tassami kiilu annertoorujussuaq kivittaqattaartarpat? Tassa sungiusariarninniit pingaartittarpara tassami træningsdragteqarlunga, oqorsakumisaarlunga, aallartillunga, kissasserlunga, kiagulluariarlunga. Taava tasitsaarnerit taakkua atorluartorujussuusarpakka. Taava tasitsaarluaqqaarlunga aatsaat nukkassarneq aallartillugu. Nuki kissassimatinnagu aallartikkaanni eqittoornissaq imaluunniit skadinut ajutoornissanut qaninnerusarami, taava taamaasillunga pinngitsoortittarpara skadernissaq. Qanormi aamma sungiusarnerup naammassinerani aamma timip eqqissiartortinnissaa taanna qanoq illit isumaginiartarpiuk? Tassa naammassiartornera aqqutigalugu aamma qasunik takkuttarpoq, taava sungiusarneq soorunami arriinnerulaartumik naammassisarpoq, kisianni taannartaa imatut eqqarsaatigivallaarniarpoq. Ja, tassa una takorloortartuaannarkuugakku, soorlu unammigaangamik silarsuarmioqatigut soorlu Schweizimiikkaangamik three lockdown taasartagaat kivittaarujussuaq, orpissuaq. Taava soorlu Frankrigimiikkamik 2CV taakku biilit ilisarnaataat Frankrigimi taakkua kivittarlugit. Taava uanga eqqarsaatersuutiginikuuakka uagummi kalaalinngorsalaarlugu soorlu qajaq kivillugu taavalu umimmak assigiinngitsutigullu amuarneq taakkua allanngulaarlugit kisianni kivittagaat assingi. Tassuunaatigut taava pisiaraagut unammissutit taakku tamaasa kalaalinngorsarlugillu taalerlugit taava aamma umimmassuup niaquanik pissarsilluta. Umimmassuup niaqua atortarlugu taava oqartarluta umimmalerpugut, ila, international taasarpaat farmer walk, taava tassani umimmaliinnarlugu. Taava tassanngaanniit atortorissaarutit pisiarilertorpagut, taava tassa aamma Savalimmiunereernitsinni aamma ilikkagaqarfigalugu assigiinngitsutigut atortorissaarutinik naleqqussakkanik silarsuarmioqatigut unammillerniassaanut aamma ilaanissatsinnut tassuuna pisiortornikuuvugut naleqqussarluta. Massakkut atortorissaartorujussuuvugut, taavalu aamma naleqqussarsinnaalluta. Timi nukittorluarsimagaluartoq Taamaattoq eqqarsartaatsikkut aamma piareersimalluarnissaq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Anguniagaqarneq taanna pingaartittorujussuusarakku taava ukua anguniakkat naapertorlugit, takisuumut naatsumullu aamma takorluugaqartarpunga taava una takisuumut takorluugaq urealistiskiusinnaasarpoq ilaannikkut, qanoq piviusorsiunngitsuusinnaasarpoq. Kisianni taanna ukua mikisukkaarlugit anguniagaqarnermi qanilliartortarami taanna. Taanna atornerpaasarpara taamaasillungalu anguniagara taanna angusaqattaarlugu assigiinngitsut allanngoqartillugu anguniakkakka. Tamatigungajalluinnarlu angusarlugit taamaasillunga. Tassa taanna psykiskimik nukittunissaq imminut piumaffiginissaq pingaaruteqarpoq tassani. Tassa imatut paasillugu, merserisutut misigilersornaveersaarnissaq eqqarsaatigalugu qanoq illit eqqarsaatinik sulisarpit? Takkuttuaannarpoq taanna merserineri. Kisianni taanna ajaannariarlugu imminut piumaffigalugu imminut, tassa pinngitsaalillunga anguniagaq pingaartikkakku taamaasillunga, taamatut anguniartarpunga. Qanormi assersuutigigutsigu ulloq unammiffiusussaq nallerpoq. Timi piareersimasoq immaqa qamuunartap aamma piareernissaa eqqarsaatigalugu illit qanoq ulloq taanna atortarpiuk? Sapaatip akunnerani aallartittarpoq taanna pissanganeq. Assorujussuaq pissangasarpunga sapaatip akunnerani qanoq pisoqarsinnaaneq eqqarsaatigalugit aamma ila isiginnaartorparparpassuaqartarami. Taava kukkuugumami assigiinngitsut eqqarsaatigisaq kisianni nalleraangat taanna qujanartumik tammartarpoq. Ajugaarusunnerlu taanna aalajangiisuusarluni. Kimmi, isigisarput dødløftimi kivitseriaaseq eqqarsaatigalugu killiffiit illit maanna qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa uani ukioq aallartimmat aalajangernikuugama taamanikkut 300 kilo annertunerpaaq kivinnikuugakku. Tassami una atsinnerusoq unammissutigisarput portunerugami taanna 340 kiilerpunga taamanikkut. Kisianni una nalinginnaasoq oqarnikuugama ukiup naannginnerani 350 kivikkusullugu. Taava tassani massakkut qaffangaatsiarnikuuvoq, misigivunga aamma tassa kivissinnaallugu 350. Kisianni unamminissatsinni dødløfti biiliusussaagami, arlaleriaqattaarlugu taamaasilluta uani videomi takusatsinni 320 kilo pingasoriarpara tassani. Arlaleriarsinnaanissaa taanna anguniarnerullugu biilimi dødløftilerutta sungiusaatigeqattaarpara taava aatsaat kingornatigut qaffasinnerusumut piumaarama. Qanormi illit sungiusarnerani qanoq ikiornissaanut sakkussaqartigisarpit taamatut aamma aallaqataasaravit unammisunik allanik isiginnaaqataallutit? Suu, tassa Kimmi tapersersulerparput Fitness Kieliminngaanniit sponsoreerlugu, nerisatigut soorlu proteinit assigiinngitsutigut atortorissaarutissaat, atisassai, taavalu bilitsissai, assigiinngitsutigut tassuuna aamma tatigigatsigu, aamma takugatsigu Kalaallit Nunaat sinnerlugu sassartuulluni takutitsilluarnissaanut, iluameersumik takutitsilluarnissamut Kalaallit Nunaat sinnerlugu tassa. Taava assigiinngitsunik tapersersulernikuuarput tassuunaatigut. Taava massakkuugallartoq tassa Fitness GL tamaasa isumaginikuuai. Taava uanga ilaasarlunga ilikkagaqarfiginiassavakka uatsinnullu Kalaallit Nunaannut unammiteqqinnissatsinnut Kalaallit Nunaanni nukittunerpaat oqasaatunut atugassatsinnik. Aamma imaassinnaagami inisseriarutsigu unammisartitsigut Kalaallit Nunaanni nukittunerpaat oqasaaneq tikisitsasalersugut nunarsuarmioqatitsinnik unammillertarlugit maani Kalaallit Nunaanni. Taava aamma taanna anguniarlugu ilaasarpunga unammiaqataallunga ilagalugu tapersersortigu soorlu marluulluta nuannisartaqaagut aallaraangatta assigiinngitsutigut angalaarnitsinni marluinnaasaratta tassa taava kaammattoqatigiilluta taava ilikkarfiup tassani nuannequtigisarlugu aamma nuannaarutigisarlugu ilaasarlugu tanngassimaarutigisarlugu takutissornissaa ila. Periarneq ataaseq sekundinik arlaqanngitsunik sivisussuseqarsinnaagaluartoq qarasaq aamma ilungersoqataasinnaasarpoq. Taava pissanganermi, adrenalinernermi tamakkuluunniit eqqarsaatiginngitsoortarpakka ilaannikkut. Isiginnaartorpassuillu aamma tapersersueqqat nukkannartarama aamma. Pisinnaasoq qaangeqattaarlugu unamminermi. Taanna tammapajaartarpoq pissanganeq sakkortunerpaasussaagaluaq unamminerup iluani. Qanormi unamminermi peqataasarnerit amerliartortillugit qanoq illit ilikkakkatit ingerlaarnerit kingumut qiviarlutit nalilersinnaaviuk? Uani kingullermik unammigatta Danmarkimi tuaviorpallaarnerup pissanganerullu pianik kivitsinnerlioqattaarneri assut taakku aqqusaarakkit kisianni qujanartumik angunnissatsinnut naammalluni. Taakkua massakkut ilinniarfigereerpakka massakkullu unammiarnissatsinnut uani sapaatip akunnera tulliani arfininngorpat Danmarks Stærkeste Mandimi peqataanissaannut piareersimasutut misigivunga. Taakkua kukkussutiginikuusakka ilinniarfigalugit. Kukkussutaasimasut taava qanoq illit aaqqinniarsarisarpigit sungiusarnerup nalaani? Tassa sanngiiffeqartarami soorunami aamma ila inuinnaat massakkut assakka aalluttorujussuuakka nukkasserlugit kingullermik maani unamminitsinni erserami sanngiiffigigikka taakkua. Taava massakkut pimoorullugit anguniagaarivara nukkatsilluarnissaat assakka. Taamatut sanngiiffiit ilanngullugit, nukittuffiillu tamarmik ataatsikkut sungiusarlugit ingerlavunga. Soorlu Kimmip nammineq eqqaareeraa neqi annertoorujussuaq pisariaqarpoq taama oqimaatsigaluni unammisartuussagaanni. Qujanartumillu nunarput neqimik pissaqartitsilluartarpoq. Tassa aavartaratta ukiakkut tuttunniarluta umimmanniarluta. Taakkua sungiusarninnut atortorujussuusarpakka assorujussuarlu aamma siuariartuutigisarlugit malunnartumik nerisassanik allaninngaanniit uagut kalaallit nerisassaatigut peqqinnarnerusut malunnartarput taakkua. Taamaasillutalu anguniakkanut assorujussuaq iluaqutigisarlugit. Imannak inissisimavugut massakkut una Qallunaat Nunaanni weekendip tulliani tikkuussisuussaaq sumiippugut. Tassa taanna aamma anguniarlugu. Taava tassanngaanniit tikkuussisuussaaq sumut ingerlariaqqissaaq, uani siunnerfigaarput aamma Savalimmiunut qaaqqusaaqqinissaq aappaagu, qaaqqusaaqqinissaq tassuuna aamma piareersarnissaq. Kisianni una Qallunaat Nunaanni massakkorpiaq tikkuussisuussaaq sumiippugut, sumi inissisimavugut, taava tassanngaanniit aamma inissilluaruni aamma silarsuarmioqatta takulissagamikku aamma qaaqqusalerlugu. Taava tassani tapersersussaavoq tassanngaanniit. Pissanganaqutaaq massakkut una, pissanganartorujussuuvoq weekendimut sumut inississanerluta. Aamma piareersimavoq, aamma taanna aasaq kukkuffii ilikkarfigut takussavarput. Pissanganaq assut. Taama qaffasitsigisumut inissikkaanni sungiusarneq annertooq pisariaqarmat piumassuseq taanna qanoq apeqqutaatigisutut nalilersinnaaviuk? Una Kimmip oqarfigigatsigu tapersersorniarlugu kisianni Kimmip alloriarfiup uani imminut piumassuseqarneq taava aamma uani ilikkakkatsigut nerisaqarneq assorujussuaq pingaarutilik. Imaanngilaq nukittorsaannartussaalluni kisianni nerisatigut aamma ingerlariaqqinnissaq tassuunaatigut ilikkarfiusorujussuuvoq. Taava Kimmip assut tassuuna pikkorilluni anguniakkani angorusullugu aamma takutitserusulluni ingerlalluartorujussuuvoq. Aamma taava tapersersorluarnerulerlugu tassuunaatigut. Taava imminut piumaffigineq angusaqarusunnerlu, takutitsilluarusunnerlu assut tassuuna siunertaralugu ingerlalluartorujussuuvoq. Danmarkimi nukittuneqqusaanneq taanna tassa maanna pivoq. Taassuma kingorna unammisartutut ingerlaqqinnissanni aammalu uminnga timersuummik ingerlatsiinnarnissat qanoq eqqarsaatersorfigiviuk? Tassani unamminermi uani sapaatip akunnera tulliani angusat aalajangiisuujumaarput taakkulu tikkuussisuullutik qanoq siunissami ingerlariaqqinnissatsinnik. Qanormi piumassuseq qanoq inissisimava? Piumassuseqartorujussuuvunga, sungiusangaatsiarnikuugama tungaanut massakkut tassa piareersimasutut misigivunga. Tassa aallapallanniarta. Nunarsuarmioqatigut eqqarsaatigalugit ullumikkut inissisimaffiit illit qanoq nalilerpiuk? Suli appasinnerungaatsiarpoq ukua nunarsuarmi nukittuneqqusaattuni kivinneqartartuni arlaqanngillat, 420-mi 450-imi ingerlasartut. Taava tassani nalimmassarnissaq uanga sivisuallaanngitsutut takorloorsinnaavara massakkuminngaanniit.